Yes, so my correct, correct people, no be small thing o. The matter wey I carry come our table right now, right away, so no be small thing o. Make una relax, I go play the full video for una. I believe say all of una know this couple wey una dey see for my screen. So the finest couple, home and abroad, you are highly welcome. 2Baba and the wife, no be small thing o. So guys, few days back, I believe say all of una see the video wey be like say e shut down the social media side. 2Face wife elder brother, when e take come out, come give some kind update wey be like say e shock everybody, shock the whole Nigerians, home and abroad. You understand? Nobody really expect that thing from that guy. You understand? When e come talk many, many things concerning 2Face wife, say his sister dey do this, his sister dey do that. To the extent say sister, nothing wey sister no dey take. This is the sister wey una dey see for my screen, so known as Annie Idibia, the finest couple in the whole world, as I first tell una, you understand now? E say his junior sister dey take this one, his junior sister dey take the other one, everything, you understand? Ah, me come even shock like say your own sister, I no understand, you understand? So this same guy na wey una dey see for my screen, so him don finally come and come clear the air, come apologize to his sister, you understand? He not just only apologize to his sister alone, he come still apologize to the whole Nigerians, you understand, home and abroad, say make everybody forgive am. Say he no even know the time when he take do that video, he no even know wetin him dey talk the time wey be like say na him take face that camera. So my correct, correct people, I go leave una with this very video, make una watch am, while I go see una for the ending of this video. Good day, Nigerians. My name is Wisdom Macaulay. I want to use this opportunity to apologize to my sister, Annie Macaulay Idibia, to her husband, and the entire Idibia family. I also want to apologize to my mother, to my wife, and to my in-laws. I am truly and deeply sorry for the outburst that occurred a couple of days back. I also want to use this opportunity to reach out to Annie's colleagues in the industry to help me beg Annie to find a place in her heart to forgive me. My sister Annie is not on any form of drug. I have never seen it with her. I am not on drugs either. I have been under a lot of depression for a long time now, and I know and have come to realize that the route I took wasn't the right one. It's just a whole lot going on, and to feel that your food or your source of income is being taken away from you, it is what led me to laying all those false allegations against my family member. I am truly and deeply sorry again. Annie, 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 mbọk eyeneka mi, ka kanọ nnyịn ke efen ñkpọ se nnam fi, mbọk. Also, I'm a movie producer and a fashion designer. I want to also use this opportunity to beg well-meaning Nigerians and people worldwide who would come across this video, who would want to give me a chance to establish myself and to stand as a man. You can reach out to me through my DM or on my phone number. Please, Nigerians, Nigerian youths, I am truly and deeply sorry. My sister is not on drugs. My sister is not on any form of drugs. I am not either. It came from a bad place, and I apologize for it. Nditọ nnyịn, nditọ Akwa Ibom, idụñ nnyịn, ete mi, eka mi, idake inọ. Mmenam se mifọnke, idake inọ, mbọk, mbọk. Enye esidue, ayamia ubọk nnasia, or amia ubọk ufien, a-use nnasia ọduọk idem, idake inọ. Thank you. So guys, I hope una watch the full video. So guys, abeg make una help me share out this video. Make 2Face wife, Annie Idibia, make e for see this video. You understand? So Annie Idibia, me, Uromi pikin, I wan use this opportunity to let you know say nobody is above mistake. You understand? And to forgive is divine. No matter what, no matter wetin your brother do you, blood is thicker than water. You understand now? E still remain your brother. You understand? Just forgive am. Since na the same social media, E first carry you come for the first time when e for come disgrace you. The same social media now e still come now, come let everybody know say na mistake. Say e no even know wetin dey do. E no even know the time when e take do the video. You understand now? So, guys, this other update wey I wan talk about. So when I come across this update, as in, my head, I come begin feel headache. This one dey come all the way from Kaduna State, the governor of Kaduna State. Na una dey see for my screen, so you are welcome, sir. This man wey una just dey see so, wey do face like Don Baby. Ah God, una need to come hear wetin a whole governor of a state talk. He say right now, right away, if Nigeria military fail to wipe out bandits, he say dem wan go import machinery come from outside Nigeria. You understand? For those of una wey no understand the English wey I speak, una know say as a professor, I need to dey gbele some grammar sometimes. He say dem wan go carry military come from outside Nigeria, make dem come help dem wipe away bandits. My people, when I come across this update, I come kind of, wetin dey really dey do our politicians for Nigeria? A whole governor of a state. Okay, now you wan come tell me now say our military no dey try? I no understand. This one na people wey be say, man, dem ready do anything just to take protect the common Nigerians. But e.g., somebody like you now, you claim to be a governor of a state. As I dey talk to you so, dey look me before you go do face like Igbudu monkey. You understand? When I come across this update, I come kind of, which kind leader dey really dey rule us? You understand? You as a governor, you when you come out now, come give this kind update now. No be say una no dey provide tools to Nigeria police, una no dey provide tools to any force for Nigeria. Una no dey even pay them well. Dem no dey even wear better uniform. Not to talk of say you wan talk now, you no get shame for eye. You say una wan go import bandit experts come from outside Nigeria. So guys, meanwhile, this video wey I want make we watch together, na a whole Nigeria airport, no light, everywhere dark. Airport o, we'll watch this video together, guys. Please bear with us. One and two, please proceed for. Mi ò rí irú ẹ̀ rí. So guys, I also now watch that video. A whole airport, Nigeria airport, no light. Na governor of Kaduna State come out, come clear the air, say dem wan go import machineries come. Wey be like say dem wan come wipe out bandits. Which machineries una wan go import come? I no understand. From which country now? From Libya, abi from Cameroon, abi from Cotonou? From which country? Me wan just know. Oga, you need to name am. Which country una wan for go import machineries come make dem come wipe out bandits? You no just get shame for eye. Wahala not too much. So guys, this other video wey I wan show una so, my country people, this video wey dey display for my screen. So when I come across this video, I say, sure, wonder shall never end. This kind young guy so go dey thief fowl. Fowl, no, this one now no be say go thief gold or silver or money. Fowl, ordinary fowl. E no just thief am o. E come hide the fowl put for inside e boss house. Guys, una need to watch this video. When I come across this video, I come kind of, this one I wan come still talk say na devil work or him dey hungry. You dey hungry, you go dey thief fowl. Guys, make we watch this video together, guys. So guys, I hope una enjoy that video. This kind guy man, grown up man, go dey thief fowl. Wahala no too much. Well, anyway, no be Nigeria this one for happen o. This one take place for Ghana, you understand? Now me, I never see where somebody dey thief fowl. Na inside village that time, inside plantain farm, na people for go dey thief fowl. This one na city, you understand? Inside Ghana, this kind matured guy go dey thief fowl. Wetin you wan come use fowl take do now? No be say you go for money now, you go do better thing, go do better business, dem go say, ah, that guy, even if say dem hold you, you know say you still try at least fowl. Wahala no too much. So guys, I go leave una here. Una do wetin una take dey always dey watch my videos. Once again, my name still remain Rome Pikin. If you come across this YouTube channel, abeg make you subscribe, hit on that notification bell. No fail to drop your comment o. So guys, I go see una for the next update coming up soon. Respect, one love, guys.